Hello dear students, today we will continue our chapter that's animals around us. तो कल हमने पढ़ा था फॉरेस्ट के बारे में, वाइल्ड एनिमल्स के बारे में. आज हम पढ़ेंगे पेट एनिमल्स के बारे में. We keep some animals such as cat, dog, parrot, rabbit and fish as our friends at home. कुछ जानवर ऐसे हैं जिनको हम अपने घर पे दोस्त बना के रखते हैं. उनमें से कैट है, डॉग है, पैरट है. They are called as pet animals. उनको हम क्या बोलते हैं? Pet animals. Now pet animals. These pet animals protect us from different enemies. Okay, robbers, etc. ये हमें चोरों से बचाते हैं. Dog, cat, rabbit, parrot, turtle, hamster, fish, mouse, guinea pig. Guinea pig. Cat. Dog. Rabbit. Fish. Do you have a pet? क्या आपके पास पेट एनिमल है? Yes or no? We can keep a fish at house in a glass, bowl or tank, which is called as aquarium. हम घर पे एक फिश को रख सकते हैं एक बाउल में, छोटी सी बाउल में या ग्लास में, तो उसको हम एक्वेरियम बोलते हैं, जिसमें हम वो हम घर पे रखते हैं फॉर द पर्पज ऑफ डेकोरेशन. ओके, एक्वेरियम.